Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta. Dhansiri Ahawar along BJP Master Ning Kedet. Bhai Kunia Chiklo, ni Pai Kripki Arni Dhansiri constituency ke Parlo, Matipung Ahawar along, Bang Suri Si Sose Arwaratum APHL Silapen Congress a party pen OC, Pini CEM Dr. Tuli Ramronghang ke Japon a party along Ajakong Pidun. Kedam tang MP election api Dhansiri Ahawar Master Ning Ajaime Kedengpon Lake Batai Troxy Anlopusi CEM Dr. Tuli Ramronghang Ahin Pen Pirang Kia Tengno Pachini Dun. Bang so amayalong aluhia man pen kachetong dun CEM Dr. Tuli Ramronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso, EM MSC, Board Chairman Lapen BJP Songja Potum Chetong dun si Bang so amay Mesen pen Mai Pachunpo. Dipu pen ng kilo Berta, Wilson Hanse report Karbi Anglong News Channel. Dhansiri homostit ajiloi pray 7 bar man আজিও ইয়াত মাটিপুং আৰু বেলেগ বেলেগৰ গাঁৱত আহিছে প্ৰায় 1000 পৰিয়াল আজি যোগদান কৰা হৈছে আমাৰ ৰাকেশ তেৰণ এজেসি কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ সম্পাদক আছিল সিংহাসন সমষ্টিৰ মণ্ডল কমিটি কনষ্টিটিউচি কমিটিৰ সভাপতিও আছে তেখেতেও আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে এই সময়ত এজেসি প্ৰাৰ্থীও আছে তেখেতে যোগদান কৰিছে এনেধৰণৰ APSLC লিডাৰ্ছ আৰু লগতে কংগ্ৰেছ আৰু এই সব মিলি প্ৰায় 1000 ওপৰত আজি যোগদান কৰা হৈছে আপোনালোকে দেখা পাইছে গতিকে আজি যোগদান কাৰ্যসূচী আছে বেলেগ সময় বেলেগ কাৰ্যসূচী দেখাই যোগদান কাৰ্যসূচী দিলো আকাপেকা পলিটিক্যাল পাৰ্টি বেঞ্চ ওপেন BJP পাৰ্টি লগ অপোন ইনকা ডাক ধনসুরিয়া কনস্টিটুয়েন্সি গেট সে ইনকা তাই ছকছিল APSLC Congress and to open BJP party Kedet Kaac so assign the declare sini dah kirum wali pumalong sitame APSLC la Congress dan OC bang suri si suse atu kalau so party kan cerita sih BJP party lo mungkin tingkar dia pun ini right. Karbi Anglong Autonomous Council atumpen Rongker ke paching thur chiaphan ason a scheme kedengpon work order Pidet Aphita ke claim ke sai oi angthe ke klang. Karbi Anglong arlo atokanuta development mate kaching thur asai ke claim kedam ke sang sepin ason thak si lakha ingkoi resi borjan constituency arlota prekdam kaching thur asayamo ke paklem chiaphan non ki khibom borjan MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Serjarong par ahin pen penang an a project lapen scheme dengpon lo. Prekjam a scheme dengpon si contractor atumaphan work order ta apora tengpen pi pachetang laplo bonta contractor atum ke claim kasai oyajok konat ni adim ke kikim ketangte konat ni adim ke kikim kasai oy lapen konat ni adim ke kikim nangji apora tengpen kim dun desi bill ke palong chiaphan claim tap claim thru ason si thegdam longlo Lasi lahai alam the radatum archulong si phirang ke abitumatum borjan constituency arlo ke klam askimalo langchari dunbom kimrang ponji dim lo setame alang litum labang so kahumri dam bomahut ke work order long lok pen non pu piniani alang litum mesen awasai long nang jipu aphanle ke klem alang litum kopia ka seksa ke dosi la langvoku sarputi ronarong long ke long pon athe asitin askimalong alang litum kikim kerang pon pedet lo alang litum archupon me alang litum kopi ka seksa ki do pensila lasi lason pulote komadlo aday ratma Langvoku sarputi ronarong rat phan kipi ke pajil pon pavidet lo alang litum laki labang so alamarjan langdet radat work order long amen ke klang pon Rita Ingtipi by Adovan statement tuning ri lo lada prabjin pen kardo non ni likhido lage Gandhipur abozar long sidolo ladak chikloyon plion pho aprang ladak ringwell allotment pilo work order ki pipon lake aki happy Rita
Ingtipi fansipi sitami alang li ipol ladak alang li tumatim ke lang afan wang lo posipula si adim along la pula ni tum paklang pon lo adim long ki huji adim ke paklang di tum ke lang nei fan sik lo dalom sik hut popu wang lo di adim la ring ki huji dinge nali tum sik pan ma bang lo nei pa bang sna chi pan lo di dai non puta ring e na pipedel le nang ke lang e wang le mantu lo bang ke adim bang ladak halo pusi alang litum arong sorpe nang tanun lo ladak si Rongker set bang ke kimrang ponji adim lo setame alang litum ladak non pu setame work order long lok pen non pu piniani anda alang litum ladak kambang nang claim kle tang de kopia pot alang litum kopia ka siksa ke dosi ladak la Langvoku sarputirona rong long ke long pon Rongker set abang kopi pos alang litum kikim kirang pon Pidet lo alang litum han arju pon meme alang litum kopi akasiksak kido pensil dak non puta Rongker set abang dak Langvoku sarputirona rong rat phan kipi ke pajir pon Pidet lo alang litum si chuningri lo contract ke long mate hola dak work order long amen ke klang pon Rita Ingtipi by Adovan stame chuningri lo ladak prabjin pen labang so Langvoku sarputirona rong rat phan ladak kilong tang Rongker set abang nang kikim kerang dap prai pansi chuning ripon lo Pakamang ke nang pilo buat fit sistem alang li bang ke nang ciklem ke dalo nasi isi pudam pelom te alang li bang ke jitu CM han sistem karkan lo alang li tumhan CM bang ke thang ada itu thang apa welo alang li bang si chok si bang tetan lo nasi alang li CM tumhan ini tumla lokal ini tum masing hamnai sar sulurong par pom sistem aba board chairman alang li teron sang pan sistem alang li mahang karkan ma ujot ke jora sistem lo alang li rason nang klem kita pakai nili tumang ke nili ning dukpik lo nasi dongsi nang klem klem promte nili tumang ke angsong ma akan tu ang deng bersama nili tumang ke song sulang ko pula nili tum asal puteron arong kan alang li teron sang ho itu nang hola sud bang putikang lo alsu samarman si pipo polo pen alang li ta gitu adim ma place long anta alang li ta nang humri bang lo alsu samarman pen ke nam kadu tulong bang ke alsu samarman si pi Rita Ingtipi busipu ke komalo ni Rita Ingtipi ni tu mangke cini ne ke terong le penang la pen ke koma humustir ne itu blabor janong alo ne mane komalo ne contractor mangke sisteme non afi biota dong nun ke cini no teng bon te Rita Ingtipi busiku sisteme dak mangke iklan ke nang klem ke lang adim mangke apa ajat tame hormus tame ave ekonon sisteme adim nang itu sisteme langamang dak gitu sport on sisteme ajat ave na mangke la ni tu gitu anikan wang na Rongker padodo laso Adovan la flight lang la hu anwet lo non dake doke adapta we na bangke tangte ladak aron tang pulo tangte 30 days we lang litum phan pi labang so Rongker seri ke phan ke ni thongke ba por pilo lang thma tane ni thongke pare ta claim klide laso puthang litum pi pui laso puthak bangke kopulo janang claim ke der some claim nang ko po alang li ni tu mucinya te mongte nong ke thekam nong tang apen polom te alang li ke jitu pendal stamia alang li lo amen si klang lo ke akam stamia claim ke dalo posi non man ke nang claim nang ko kali bom te alang li phan man ke sodak pan tilem nang ko ba insai nang ko po yo la ni tu mustame government mustame de joy ji lo la alang li phan man ke nang claim man ke ni tu step bang ko deng tu dat po ni tu mustame alang li phan claim man ke ko claim bang ke chok dat po alang li mustame ni tu mustame lagala ang deng pian mustame damna ka po ni tu mustame All Karpi ang long talent han society pen ha imu school along children's day katalon dun. Det pi adang along klim somar arani ketalon along pacheton dun si pai kuni ni pai kripli arni All Karpi ang long talent han society ahin pen ha imu school along children's day alir alon pen katalon dun.
Children's Day Katalon pen pacheton si ha imu mi school along kacharli bom amu mara tumaphan aning ke parong pen pathu parong ro asai ding ponlo laso along running race pencheng lok prek jam asai along ding pon la anchotta kalisi class topper lapen attendance kemina yatumaphan nong e pajerdun si mesen pen talondun Laso along All Karbi Anglong Telenhan Society General Secretary Longchong Kropen T Hekpen Student Tum Apiapo Teachers Lapen Future Upon Ke Charlie Ingtonang Nepu Lamthe Jaidunsi Mai Pajudun Pamilo Laso Ajay Mekalong President Treasurer Program Manager Event Manager Tum Pen RD Chipidunsi Misen Pen Talondunlo News Report Karbi Anglong News Channel Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu